kardom don marliatum lasi non malomelitum thekpon long je kar biang long abang ke social media long pisige viral lo maplo tangte je non abang ke APHLC atum ka chipri phun je alam si non abang ke doko mane chipri ya lo pule puda chok athe bi pon ma bong telitum thekpon long lo tumi te ka por ke je ke hai angtong i ti ka thar alang li phana bang ke expel dal adak itum thekpon chonong stame expulsion po alang li phan ke mane APHLC pe na bang ke akan cerap thang nat tawelo ka expel to anang lata ka expel plo tang te di laitum school do no bang te school ong le go pini ka chuma tha chok chedelo plo tang te a student aphan certificate transfer certificate pitet ma apo aplung phit ti ya thik la poson tak thak sinona bang ge litum thek ponong la ka hayang tong ti ka thar phan sami aplung phit lo tang te ka aplung phit a reason mai ko pilo pong te litum ka to ka sami chini kedam tang ani pise chili sai lo ma plo tang te je ka hayang tong ti ka thar ake hai lit song rong paralong chelang dun de mate VGR ka che song along hadak che paok dun de palama alam the pensi alam ki bang ka che long ilo a phi bang la bang solamang the bombo alang dum ka che pang sami puta batai lo tang ho ka chingwai se tambi ke klang thu media long je lang tum media long ben selang tum la hen lam che pang jar ji timi siang bong apen a result bang le tum thek long lo election hot bang ke pura heno dak club bup khyang la pen ke rem tan chosi thenat poma pu thenat nelang anta rem tan selang tum che paking serak poma pu che paking kelang nona bang alam ke klang tho bang ke expel plot pu angkila ke expel chot ta kalilang halada APHLC long ki do tang atuman se tamin nona bang ke BJP anat ka che pok dun se arni wang li tuma pharo thek ponong lo je BJP anat selang tum che pok dun athe ko pi pot plo tang te li tum thek ponong ji anutina bang putin kaning je sitami BJP anat ke alang tum ke cari misen alang tum lahin che sorsar se lahin che pupe alang li tum ke claim ke dam alang tum ning isi labang so thek dun long se alang tum che pok dun lo posi pula pen ke APHLC nat kopia posi ka che o lo plotang te ka che o the bang la lo che sorsar ong posi pu party yanang bong alang tum ka che dit so ka che moi so lok la pen ka che sorsar arni bang mata ektom social media long pangjar pung ka che putot la pu jo alang tum hianang bong ma si la sila hai ke thek dun long se non ke thek lu ke lang dun dor lo posi pu ke do dun dor lo la si non bang ke BJP anat ke claim ke me thek ponong sa puna si chi pa ok dun jablo poseli tum peda ba por sami news ong thek long hadak a phabang pharo phobak do posipu ta se ani wang se tamya pharo suri BJP anat ke ka chi pa ok dun lapen labang so join si kidam tang election ho se tameli tum thek ponong lang tum mis channel result long pono ka kapre ka party tum ke hai dun ji aphan ke non ning kan ke back camping dam te thik la kali pong te hai dun delo se nona bang ke piloma pong te kat tu ka wis tamya ning oi ruilu athe bi polo pong te non ke inut bhai ni adak rada support avi pinatum si chon pro chalo APHLC long ke lang namon ko malo ka chini ni ke amuni tum handa mian da chini lo non ke hara inut bhai ni ka chini ka famous me tum latum ke ning kan pharo le election thur ta hai hello hala tum si don ke chon pro chalo hala dak pen ke famous muchot ke claim ke mesen muchot atum ke non ke chi odun chap ngiang lo apen a party alang tum ka che paking ponji ke che pachan ponji che pahar pon bomji ka lialang ke che pachum pon lo batai si nut phan cancel plot polang phan expel that po mane hada ko piloma prong te isilang nam lo bang te power ka che paklang a son si man der je nilam se arju lap nang ji pa jara system si non bang man der lo ha batai si nut han cancel plot lo expel plot lo ko no na bang ke padu si bang ke spokesperson dia ka yang to wit ka thar phan stame expel plot lo abang so lampe na jog no na bang ke pinang ana rada tu mangke pulo je avelo APHLC jut elo non ke jut elo pusipu atum ke jong hele kang thoria phan bor I sitami thorun elo lapen gelang tum ke ning kan pharo le election thur sitami hayun elo a holo diu sika support tu piklo te ma people opong te do ke je rada tum khaya sentiment alamang joi pose support tu piklo ke hai jiang ringan sitami do koklo sitami nona bang ke chu pho election men se litum thek ponong lo rada tu maning dog de the pe khangyang lo ko people opong te lang tumang bong ka chi putot ka chi yong tot ke ruling party aphan ka criticize ya philo lang tuman ta chi criticize dor de jola poso silang man ili tum lang dono pong ta pu BJP na bang ke ja lang me pe khangyang alang tumang bong me punon heno punon alang tum che paking joy se alang tum chi diblele che pare lele tapen galang tum atina je ave che patin te kedam tang ho sitami tiket ke long onde tum sami do piglo tang te lang tum do joy lo ma do joy je lang tum camping dun apen galang tum ke support dun jola puson se lang tum kachira bang thek che paklang mo lapen gela bang so thek dun long si nona bang ge rat tum sitami nona bang ke asuri non election par det an sitami halang tum long ka jelang dun
mate mas joining abang ke pinyang ni sami Angtong tedel tang te non ke pilora tum ka matha ke mate ilitum ku pilo matha nili la penangli nili ka matha teng buang te nili opinion ang chipi po nang litum sitamin nang litum opinion ng pime je comment section along non abang ke intang kring opposition party ma chavelo kumalo po ang te congress ke kang tang para che than taun elo latum ke tong ke latum ke party mate government form ni la penang dam lo bang te non kang tang kring APHLC sami non kya velo chipri phun no la ke chipri lo pule puda chok lo apla lo la se non ke lang dam lo tang te ruling party BJP tum ke kang tang thek tik lo athelang tum pi pon ma bang te ke ja pon misen ke claim pon misen apot la pen ke lang tum han ke par mj phan ke la ke non in kan ke back camping na halang pu mo pen sami ni lipulo la pen ke non e tum lang dam lo bang te pu akhai Angtong tiga thar alang li pen sitame pulo je nephan party pen sang sorun choji sitame khaya pharma na phan ka che song bang ke niling ton te pu selang hian pen pulo aseli tum kwan se alang li claim unji claim un e la ke kewang jilang ani si chini po la se nili hen pen bang ke to la hin phan sitame all the best lo APHLC anta all the best lo la pen ke la pu akhai Angtong tiga thar phan same all the best lo komata tuma ke claim dong ke meji ne komata ke claim dong ke chun jine la ke li tum kewang jilang ani si thek dun long po sitame non amara bang ke la hen lo je a party bang ke chi pri phun lo ra da tum ke ning ke the chetta velo ne mata ning the nangli tum ko sone ne ligi ha ke cheng men same ning ke the ave ining ke the ma se ave pipo se ave det lang talak tumang bong ma se ning isi ave kai ke ka che bong kai ke lam ka che pangjar social media long plotang te ko na se ke hai bom mati la ke na ha pu ruling party atum ke ruling government atum ke sorsar si jok plot asap sup ta sorsar do na thai ma se ave alang tum yan ma se che sorsar det ma se non mai che sorsar bob jola pusonan se nang mandelo tang de non ge malo party pang tang po ka ili tum thek polong party long lo pulo dang te inut public figure de rada tum phan ani parung thek bang phus tami donang ji lapen ke risoi janga tuma phan sitame alang tuma kisung alam ka chinia bang phunang ji alang tum han ke ja pon thek ani ge parung thek bang phunang ji tang te non koma lo dolang yanang li tum ke thek long ni li ge lan tum han ke thek ta thek long le chini da chini ne ako alang tum han ke ni ke vote bang ke piun e vote sabang ke ni li ge kai ke sitame kumara tuma phana joine se ya sab sub sitame support ke doloma plotang te la ke li tum cho khaya sentiment na joine se ni liga sab sub same support ke do cho sitame nona bang ge neli hin ben sitame support ma se avelo nangli tuma hin ben ko sone la se neli ke la non ke do boma tumang bong pen ke in akapre ka phana bang ke neli ke ning ke che the ma se ave nangli tum ko sone neli ke alang li tum phan ke vota piteng tung te nangli tum pen ko sone nang pachini tha nilia hok pet sineli pudarji dak nilia sabsota ke che patu nang ya thai sitame ave athei pipon ma plotang te nili kai ke sitame than lo je party long lo plotang te alang tum ning ka che bera ja kong do nai ke che paking thek a phanalang num ka che dia seroya bang do nang ji party long ke me khai no ta dolo tema sitame alang tum has tame ke moi rup ji ke alang tum long aja kong do nang ji la pelang tum la bang so strategy matia bidi bang do nang ji non ke kalidat alang tum ke asaba ko manilo plotang telang li phan expel nang po ka expel aja lata ka expel inut phan expel plot inut phan expel plot amase hala tum ke chiri dun bom la party so sengkrai la hala tum ta ke hai tam da gali sitame to la aya sitame party ba je sengre lo nona bang ke rik prok lo hempre ke hang ya party so vote pak pharo pho pak pharo si tum si rik prok lo nona bang ke la se ke lang dam lo plotang teng ke non ke malo bong te jakong ke thenai ke athei vote pharu pho suri si pen ke kit ta hayon elu laki ko mat lo lam ni pen ke hai dun ji ke ma jok ta hai he sinona bang ke lang nam lo bang de ning thek long ke BJP an cholo la ke ruling party alang tum phan mai non mai ning che thek long la alang tum party phang phung ave same non bang ke kap phek opposition man ke phang phung sai de lo non bang ke public figure ma se ave de lo mane rada tum phan ke than ani parung thek bang rat ke pang rum thek bang yuda tum han sitame ani parung thek bang ke japon bang ma se ave de lo nona bang ke engke timyo se unity abiani bang che sorsar plotang te kunnar lo lake ke hai ja party gali lo lake ke dam tang ko anya party do Allah tum ta nang jut lab lo la puson ben se itum thek ponong ji SDC punon DUC papa punon la pen ka prek duk pila hala tum stamila pusinang jut chat ma sinang jut lut lo non la sita me jut chat non ke jut lut lo non ke mar lo ni che thela inut bai ni do ta thegi seta me mos penang anarat ke alang tum phan ke ning che thega we tum si keong lo alang tum jong hele 6 schedule alam ho jong hele long le phelang alam ho sitami nona bang rada tum ke ning che che the se we tang ko people opong te la tala pon cholo ko
government inge alang tum rulong lelang council inge cari long lelang ben selang tum bong kace jong lama se pangyar pangte alang tum yong se ruling chot counseling ni chot cholo bang telang tum ke hasor ni ben ma se chipuk dak pu puse rapinang na rat tum ke kamatha la pen lista me la son se kamatha no council inge long lepin ben yong sila ana lam po tang telang tum ingi long chot cholo bang te hala sot ke kupitong nang man poni consequences non pen ma se me imagine ni jolapu lalu lah saya nali tu mahin pen opinion kopi mana nali tu mapak lang tham nilihin ben sami nili ning jung alam si nili chethan de ho nili opinion alam si nali tu mang opinion predak tathek man nili yong si kan ninje bang keng nam dedet lodang de nali tu mang pakeng me si tami ahok per alam mang ke la hen lo nona bang ke adak arahi theklong tum han yong si arplung bom lo bang te party ke leke kijut lo kardom